selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Yuli Damayanti. Saya mahasiswa Poltekkes Kemenkes Kupang, jurusan D3 Keperawatan, tingkat 1 dari kelas reguler B. Saat ini saya akan melakukan tindakan untuk melatih batuk efektif pada pasien. Baik, sebelum kita melakukan tindakan, terlebih dahulu kita akan memperkenalkan alatnya. Yang pertama ada handscoon, yang kedua ada hand sanitizer, yang ketiga ada sputum pot yang sudah berisi cairan Lysol, yang keempat ada bengkok, yang kelima ada alat tulis, yang keenam ada tisu, yang ketujuh ada handuk pemalas, dan yang kedelapan ada termos yang berisi air hangat. Baik Kak, selamat pagi. Ya, pagi. Apakah ini benar dengan Kak Nita? Ya, Baik Kak, perkenalkan, nama saya Yudi Damayanti. Saya mahasiswa Poltekkes Kemenkes Kupang. Hari ini saya akan merawat Kakak dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Mohon kerjasamanya ya Kak. Baik, saat ini saya akan melakukan tindakan untuk melatih batuk efektif. Apakah Kakak bersedia? Baik Kak, sebentar ya. Baik, sebelum kita melakukan tindakan, kita mencuci tangan terlebih dahulu. Setelah itu kita memakai handscoon. Setelah itu kita dekatkan alat pada pasien. Baik Ibu, apakah Ibu mau seperti ini atau bangun saja? mau saja, Bu. Baik Ibu, mari saya bantu ya Bu. Apakah Ibu merasa nyaman seperti ini? Ya, Baik Ibu, sebelum kita melakukan tindakan, pertama-tama harus minum air hangat agar cairannya encer ya Bu. Baik Ibu, sebelum melakukan tindakan saya akan memberikan contohnya terlebih dahulu ya Bu. Mohon diperhatikan. Pertama-tama kita menarik napas dulu. Menarik napas melalui hidung, kemudian mengeluarkannya melalui mulut. Itu dilakukan sebanyak 3 kali, dan yang ketiga itu setelah menarik napas kita mengeluarkannya dengan cara untuk membatukannya. baik. Baik, saya akan mempraktekannya. Baik, seperti itu ya Bu. Baik Ibu, ini tisunya. Ini sputum pot yang sudah berisi litosol. Setelah Ibu mengeluarkan dahak, Ibu boleh taruh di sini. Ini bengkok setelah Ibu mengeluarkan dahak, dan sisa dahaknya itu Ibu gunakan tisu untuk menaruh di bengkok tersebut. Baik Ibu, silakan lepaskan maskernya. Baik Ibu, silakan lakukan yang tadi saya lakukan. Baik Ibu, terima kasih Bu. Silakan memakai maskernya Ibu. Baik, apakah Ibu sudah merasa nyaman? Ya, Bu. Baik, mari saya bantu
itu untuk tidak kembali, Bu. Baik Ibu, saya telah selesai melakukan tindakannya untuk batuk efektif. Terima kasih atas kerjasamanya Ibu. Saya akan datang kembali untuk melakukan evaluasi. Apabila ada yang dibutuhkan, silakan menekan tombol bel yang telah disediakan ya Bu. Baik Ibu, terima kasih. Saya mohon pamit. Baik, setelah kita selesai melakukan tindakan, kita melepas dulu handscoon-nya. Kita membuangnya ke sampah medis. Setelah itu kita mencuci tangan. Setelah itu kita akan melakukan dokumentasi. Dokumentasi terdiri atas nama, hari tanggal, tindakan yang dilakukan, dan tanda tangan. Baik, tindakan yang dilakukan untuk mengajari pasien batuk efektif telah selesai. Selamat menonton. Tuhan Yesus